Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar en musibotot kene foilla? Ar bút hono no fosé, haron ar bút fosé, hongori bút dim na. Sombhob no, haron zani dine dile óibo. Imtiyazor ma uggwá afsus goitte goitte mori zargói. Hoda enken giya goille hoda ar bútta hoda nosto gori dilo itara. Ar derga mori bolla bút diya gore. Ere diyo, ya bút bole bergo nosto ói giyé. Imtiyazor ma uggwá. Ta hande ar nosto no óibo ki na age zani gelo na. Ar hoilam ar dikka mari hoda kiya, kiya hoiye rukta maijjui, maijjere kiya gori hoda ar no kor. Te tolla jinis ín kéyal gorá no foribó na gottún. Ar ín óilde beggín zuzzar raijjó tar. Te zedún manúic cúru céc. Bút hoiyóre ekkán dóuredde, hon lo híyan, ín hon kanun. Gonotontro, democracy hoódde ki musolmanor kanun? Hé? Musolmanolla Allah subhanahu wa taala kanun diyé coriyot, kanune coriyot. Kuran ar Sunna. E Kuran Sunnare kanun hísabe mane né hono dece? Naki gonotontro, democracy hoi subidabad, zindabad, nofso husa zindigi honnán? Te tuñí ere zodi hou, ke ze bút diba ham óibo niki? Bút hare sudda haito bazi, tora haiti haiti hom gorir ni? Lo lo yer intin sala goi, haron tora to adot ói giyói, obbas ói giyói. Bakin guna, moulovi ókkole dur hoi faribo de, hín guna, ín no goris. Tó zette goror bút tut gol hiyór honor tagoi, noile dhakait. Óile noile dhakati goribi, maribi, ziyól dibi, zulum goribi, tora beggún dhakait no ne, dhakaitor dol no ne, gonotontro democracy mani cúru céc dhakaitor de sinting. Toi tora zehetu musolmanor aine no manos, Kuran sunna no manos, ene, ki nam zani, jumar din ekkán gori namaz dua tikka foilli foilli, ba uggwá moulovi sáb uggwá ni hoto ekka musibot, uggwá hótom corif foro. E dur ai, Islam. Ahéri zomanar Islam din buijjé de ítara eddur. Beggún ene musolmanor feçot thoiyé dua. Goru gusto óile ene duñr maribo, añára musolman, añára fatiya no goittum niki, he fatiya din goru gusto. Hoda hobo. Tui Imtiyazor ma hoto hoda bút bosi. Iye to bút fosé man kare daro. Ar no fosé man di dena na bút. Ín añára zani. To kiya, ín añára to age zani na. Etolla age zani na de, Allama Sheikh Muhibbullah Babanogori, hafizahullah. Iba hoide ki, ín añárattún age recharge goijjé. Ede óilde fura duniya óilde jehalotor adda, ondhokaror adda. Ede ene hodo de abudubu hon. Ikká gile dekibi de jahel haram manúic, ikká gile dekibi de hodún bandor tuáñra, ar ikká gile hodún dekibi de cúoror nani, ar ikká hodún gile dekibi de januaror moto siyara. Ki beggún sud, gus, zena, zulum, bodmasi, duniyar lub, lalos. Hotá no buzó, nofso buzá zindigi prai manúicor halot. Tuñí gottún baire giyó, baire bade manúicor siyara zó son motto hono na hono jib jontu januaror siyara baire. Ke itar bútore ahlak loi giyó de culture. Te ere zodi tuñí hoó de gile ehón helafot goriba, ba ere ekkán hók aniba, inor fúañre mili, e jehal jahel onor fúañre mili, tuñí adá adi nosto. Hotá no buzó? Zamana ahéri, hono rohom goríyore, Allah billah goríyore, namaz dua kam fori. Bibad oinno oinno dolor bái ain tará bibinno foramorco loiyé to. Onto ki gora za, ken óibo? Añí to tuáñra age nirbacon goijjé, bút hodún faila age age. Sit hobanor dóre faila. Kuriyanor uore to honikka no fo. BNP bade, BNP tin tin bar age nirbacito óiye tara sorkar gothon goijje. Dec salaiye, ar tuáñra age direct ekela dec salaila no hono? No sal. Tuáñra BNP sára ya Awami Lig sára, tuáñra tuáñra hodún miliyore hono dec tec salaila na? Hodo na. Accá. Ta en no dóile. Ar tuáñra fura zindigi bor zut goró, ya ene goró, direct goró, indirect goró, bút zatte goijjó, tóile tuáñra sit faila hobar bútore. Sorbocco koriya, te bole te bec sat faiba mone goijjó. Tuáñra sorkari faiba na? Ekka hotá. Te etolla ín Sormonair hozarat ókkole beci buijjé. Halotor buzi faijje. Ar ítara zinis yián buzi faijje. Etolla coriyot hode zinis yián pucida no, zaheri. Ziyán moidde zendilla endilla ówa foribo, etolla duniyar hono tagotor muntu zaiyore direct e hotá hoi no fare. Ze añára khomotar mosnodot boile procolito ainor uore rastro salaiyum, Yahud Nasara ín saá de hoibolla. Musolmaniyot tuáñr bútore asé né nai? Yá tuáñr hotá yiánore kalar goríyore tuáñre dóngco goríbolla. Eilla hono Yahud Nasara sakkatkar loi temon goitte hotá endilla óibo de. Yián zohonor obosta tohon óibo. Baki añára susringkol, sringkola bazai rakíyore añára mutamuti ekkán dec poricalonar sinta loiyore así. Onorar sohozogita dorhar. Ei dilla gorí ar ekkán mela micca gorí hotá iín. Ki Yohud Nasara mani musolmanor bútore kundol lagai don. Ar iín beggún Yohud Nasarar product no, gonotontro democracy mani ibá har product? Yohud Nasarar product. Tóile endilla uggwá marattok product or uore musolmanor bútore ze bic dhúkai diye, roge reca, demage, kolobe. Name ne, name ne Abdullah Abdur Rahman. Hotá no buzó. Tui ene musolmanor ferot óiye de naki? Añára beci sai asé, siyara uzu sai asé. Zetará sattú añára 50, 200 ta manúic lagte, 200 ta manúic siyara uzu saiba. Estekfar gorí gorí saiba. Hono no hono zib zontu januaror siyara bái uçíbo. Waja amolottún dure, nomazottún dure, zikirottún dure, telawotottún dure, fañs wokto nomazottún dure. Ek kissú kissú bála manúic eçe háttu háttu dahá za. Hotá no buzó. Endilla ekkán gumrahiyot aigiyói fura duniyar hálot endilla soler. Beggún Yohud Nasarar tabe. Imam mainne ene Allah Rasulullah fol. Namor uore. Allah hoile thík asé, to Allah duniya na, Allar banda na, Rasulullah sallamor ummot na. Kanune coriyot manonor belat beggún zero. Beggún munafek beiman na, hálot illa no ne. Tumi beggún Yohud Nasarar tengla binda kutta huri buni gori no fura duniyar manúic. Te ere zodi tumi ekkán bálai goríbolla duñrot dóite gele cere cere, hé, hámaká cesta gora foribo. Duñrot dóite gele sombob niki adó? Manúic beggún asé. Ere coriyot moto hozon solibo, coriyot moto dec salaile ine manibo. Ar Yohud Nasara zun asé beggún cere to saite ki tara age óite bis golai diye, itara rufon goijje de ekkán goijje de bagan, e bagan tui kengori nosto gori felor, itara zinis no deher. Tuáñr dinore dóngco gorí félaiye, ei zaga erokom goille, to goille, toi hodún odode Saudi Arabor ikká hodún galai dibo dekíya. Zaga zaga, manúic iman hári félaiye. Toi endilla Yohud Nasara zaga zaga tal gorí gorí musolmanor musolmaniyot hótom gorí félaibolla, oikko nosto gorí félaibolla, tuáñr kanune coriyot duwaibolla, itara prosur mehénot salai za, zug zug dóri. Toi tuñí ere zaiyóre zodi jehalotor bazaror moidde zaiyóre ekkán ki nam zani alur fotot manúicore hedayotor fotot taribolla duñrot dóile tuáñr fisóttu 50 zon lagibo. Zalla duñror, zalla duñror goríbolla sor, ítara to ar zonor tabe, ítara to ducmon gore, mone gorer, ducmonore dusto mone goijje, dustore ducmon mone goijje, ei fura duniyar culture yíane manúicor zehen háraf gorí félaiye, somazor, rastror obosta endilla. Mone gore, ite zikir nai, telawot nai, nomaz nai, Kuran nai, kitab nai, hadis nai, kissú nai, salam nai, kalam nai, kissú nai. Musolman neta buli hó. Siyara uzu zette siyara kéyal gorí saiba, ó maze maze lipstick sena har powder, dami sabon, fresh fresh, seife suife, sene taiye, zutaiye, kude. Azabor mustahek gozob. Gozob un azabor mustahek. Na musolman, na sare tin hát bodi to nai din, kolbot to nai din, demagot to nai din. وقودها الناس والحجارة. Unir jahannamot zalani. Yá hotá buzí faijjó? Endilla endilla zib zontu januar inore tuñí Islam buzáite kengori zaiba, ki ítara sikkito? Hé? College varsity-r moidde dur hoijje moddé. Taiye thuiye Ingreziye, feñce fuñce zora honnani, hañsot zani faribi. Tui tare dinor dawote foñsabi kengori? Ite ziyán buzér yían Islam buijjé de. Duniyar halot aga gura endilla, fura duniyar halot. Ite Yohud Nasarar tabe ói giyói. Te ze, zar ze culture or boro óiye, ite din dormo buijjé de, Yohud Nasarar culture ore, Yohud Nasarar foraforire, yíanor bifokko hotá hoibar nai, kissú hoiyó dóile, hodin jaiz na niki? Ki nam zani, dinor dawot dibolla? Jaiz asé, kintu tui yían goribi de na? Na, na. Yíanore fuzi banaiyóre ite feter di fit salaibo de na. Ei duhabas. Ei zedún manúic ede hór sarí mikká sikkítor namor uore, beggún sikkíto cóitan. Sarí mikká hala. Uggúa siyara diba bandoror moto, uggúa siyara diba cúoror moto, uggúa siyara diba kuttar moto, uggúa siyara diba januaror moto. Wajá ki? Háiwaniyot aigiyói, imandari nai, amanotdari nai, diyanotdari nai, nomaz nai, zikir nai, telawot nai, kissúi nai. Tóile manúic un zendilla zib zontur moto sole, Allah pak unor ciharar halot endilla gorí diye. Anor moidde zaiyóre taré te dehé de, ítar fua halor siyara hoilla asíl, gura halor siyara hoilla asíl, jowan halor siyara hoilla asíl, bura halor siyara futa fandor na nika ói. Bura halor siyara taró, tar siyara cúndor no asíl, iman amole. Na, waja, zindigi bór dofsor gurami goilló de jahel ól. Ene musolmanor namor uore guru gustor fún maitta cúde, sairi mikkar halot, ek zaga no, ei fura duniyar halot illa soler diya. Cíkkito namor uore brain fafisto, tal ke tal brain fafisto, suraiya ól biyagun, sairi mikka zikka de bikka dahá sur, dahá sur. Ene cíkkito buli hoi, ene somaj foricalona goror hor, ene dec rastro hoi, biyagunor halot ek dhoilla. Musolmanor ene nam mazé asé, tui hon zat, hode Hindu, tui hon zat Kiristan, tui hon zat Nasara, ba tui hon zat Buddhist, tui hon zat, hode añí uggwá zat Musolman hoiyé de. Hái, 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 hái. Biya sairi mikka du habas no lare, society gor tal. To tui ere ki goriba? Tui ere ki goriba ho? Kuno córe hon ekkán di boi táki, zim haçi, suk dunuwa bondo gori, lobone nune faniye hái. Zikire telawote nomaze duwaiye honor homan enat gori hobor dukon. Jahelor dolottú eibá gori don sarar bikolpo rasta nai. Ere ere sere sere honi kiyór zodi atot fat dori bodda kulla maijje ekkán nomaz forai. Enten dui hor bala tala hone dur. Era rasta nai diye. Sairi mikka halot illa bura halot. Yahud Nasarar borboriyot. Tarar kanun buli hoi. Ei gonotontro democracy buli hoi. Musolmanor saf gori musolmaniyot imanot to harile fele gere. E ki ain adalot tar? Ain adalot tar? Tui hotá iín hoiba hare? Zarar hoi, itar rogar lagibo, lagile hoito surugga fagiye, dahegga fagiye hoi, ura tuáñra bala hotá hoiyo de, tuáñra mari felaibo. Ei jahel beggúnor halot endilla bura. Allah maf gori douk. Ekkán iman gonotontro democracy hoi. Iín hodin najaiz torika. E torikar moidde moloiyóre zaiyóle era uçibo ar. Háiye to háiye. Tarár ze lore folo goríyore ekkán din dormo apnaibolla ekkán hékmotore mukoddom goijjé ni, Yahud Nasara age no buzó na. Tuáñra ze hono torika yam, tuáñrare honodin mummikka age zaito diya no zaibo. Tiyan tarár product zun asé, somosto product e zinis ín sinta no gore na. 1000 no, 1 lak gori dibi dile to ín no óibo, sombob to no. Ki? Etolla só, e moloi unor halot. Etolla to bura buri unor hotá funa fore, Mohibullah funa fore. Dangor, endilla aró buzurg ól. Fora no fora, zud no goijjó, dosa no fora, fora no zaiyó, oinor moidde hono faida nai. Ene kalor na kalor usulor doros do goi, jahel óle dec tec salaibo. Maze maze aile uzu tuzur ekkena gori mosola ho, agamutar mosola ho, hafiyar mosola ho. Uzu nai tiya hamaite tiyar mosola ho, mosola tosola hoire tuáñr atot moidde 200 tiya dile, e dul faiba de tui. Ere zaiyóre tui Kuran sunna mote ekkán bala ham goitto zaiba, somosto jahel beggún tuáñr fise fori foribo. Yahud Nasara sere dhá dui egun hát di di sai, tui ki hono moloi loros foredde. Moloi hodún ene lojji tara hoddo mane hamar ham to no, decor manúc tin sa. Te sari mikke halot se moloi hod, moloi hod hod inda hod adalot. Har zaito hoiye adalot, hon adalot zaito hoiye? Kuran sunnar adalot, Islami coriya adalot. Ha, hon zaito hoiye di? Tore ondokarot fori de manúc, tore ze ondokaror, ze ki nam zani, lo kanune fura duniyare andar gori felaiyé. Ere zaito hoiye, ze kanune Folostinor mozlum manúcore marer de tui, Folostinor mozlum manúc basai no fare, borong aró maribolla ho. Ze kanune ki nam zani manúc hotta goraba, ze kanun mani ki nam zani suri dahati, hajagari rahazani, fura duniyar culture endilla ói. Ere ze moloi hodda, kintu moloi hodda hodikka zona. Moloi hodda dukko to, tuáñr moloi tuáñr dukko hono buzibo, tuáñr dukko buzite zaga naki? Ere duk de zaga. Ere duk suk hore tuáñr yo buzibo. Ene zai fariba de na. Inore ene jahel mahel sur dahait inore baba badda kulla maijja. Hé? Sas. Boro bái ikka tikka hono hono hasiye fusiye hono hono fam futti mari. Iman nolle hobor zaiba de. Jahel olore tui zodi Kuran sunna mote ekkán din guzara goitto hoile motto tuáre hode, hodi tui folana none Yahud Nasara cikai diya buli asé. Hotá asé, zongi ho. Hoibo, ki e culture or boro oiye tuáñr fuasa. Biyagun, Yahud Nasarar culture ur tui dóro giyo goi. Musolman anor feçattú oiye, tuáñr bútore musolmaniyot nai, ar tuáñr ki holi guccá uçe. Swababik, ar eilla hoinna manúc uggwá ti kude hote de ber bara sole diya, in Islamor moidde eilla sokto ekdom kottor goron asé niki hoibo. Etolla ere kissú hoibar nai de. Doroza bon gorí, sairó dhákottú honó rohom la ilaha illallah, zikire askare, telawote, nomaze, duwaye, honó rohom akmori sura nune faní duwa hái, hoborot zonor ar honó rasta nai, sairó mikkar halot óiye. Te moulovi baze ere hoór ki goillé dehón? Há? Amma bel salo bel. Corom, boro corom. Inde prai moulovi ókkol zaga zaga corom faito de. Hotá buijjó? Kintu zatiye borabor ziyán saá foijjé yían saiyé. Kintu duinya bebohara. Itolla dec inor rajniti siyasot zin hoór, demokresi gonotontror hodún malik nai né, Yahud Nasara, ítara zinis inore gaid gore, ítarar icára loiyóre in sole. Hotá buijjó? Toi eçe hoçé hoçé zaiyóre dhum mari lade, tuáñra moulovi biyá mone zaiyóre ago dhum. নির্বাচন। Zaiyóre odin beizzoti, seizzoti, সচেতন নাগরিকের মত প্রকাশের স্বাধীনতা বলে কথা। মোল্লা মুন্সি এগিয়ে আছে, রিশক তাগুত এক প্লেটে, জমহুরিয়তের সর্দারে বলে, ওসবে কেন ইমাম হবে? মোল্লা মুন্সি এগিয়ে আছে, রিশক তাগুত এক প্লেটে, জমহুরিয়তের সর্দারে বলে, ওসবে কেন ইমাম হবে? সব চুর করে চুরির কৌশল, ফলাফলে সময় কাটে। কাটছাঁট করে চলছে বাছাই, দল বিরোধী কে কে হবে। সব চুর করে চুরির কৌশল, ফলাফলে সময় কাটে। কাটছাঁট করে চলছে বাছাই, দল বিরোধী কে কে হবে। মোল্লা মুন্সি এগিয়ে আছে, রিশক তাগুত এক প্লেটে, জমহুরিয়তের সর্দারে বলে, ওসবে কেন ইমাম হবে? সত্যের সন্ধান, সত্যের সন্ধান কখনো নেই জেহালতের অন্ধকারে, সত্যের সন্ধান কখনো নেই জেহালতের অন্ধকারে। জমহুরিয়তে গুমরাহিয়তে সে সত্য কথা ইকবাল বলে। সত্যের সন্ধান কখনো নেই জেহালতের অন্ধকারে। জমহুরিয়ত গুমরাহিয়তে সে সত্য কথা ইকবাল বলে। মোল্লা মুন্সি এগিয়ে আছে, রিশক তাগুত এক প্লেটে, জমহুরিয়তের সর্দারে বলে, ওসবে কেন ইমাম হবে? দোয়াল্লিনের রাস্তায় গেলে নফস কদম এগিয়ে চলে, দোয়াল্লিনের রাস্তায় গেলে নফস কদম আগে চলে। মুসলিমের কামিয়াবি তওবা করে ফিরে এলে। দোয়াল্লিনের রাস্তায় গেলে নফস কদম আগে চলে। ইমানদারের কামিয়াবি খেলাফতের দিকে গেলে।